kandi dusangiye ukwemera bakunzi ba Radio Maria Burundi ndabaramukije amahoro y'Imana. Ndabaye n'ikaze rero muri iki kiganiro cyo kuzirikana ijambo ry'Imana dushikirizwa kuri uyu munsi wa gatatu w'indwi ya gatanu y'ikarema. Muri kumwe na Patiri Ruwimbaza umutima. Ibisomwa tuza kuzirikana tubisanga ubwa mbere mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli ikigabane ca gatatu umurongo wa 14 gushika kwa 20 n'umurongo wa 24 gushika kwa 25 hamwe n'umurongo wa 28. Tuza kurisanganira n'uririmbo rwa Daniyeli. Igisomwa c'inkuru nziza ni canditswe na Yohani Mweranda ikigabane c'8 umurongo wa 31 gushika kwa 42. Tubanze rero tumvirize igisomwa ca mbere. Ibyo dusoma mu gitabu cy'umuhanuzi Daniyeli. Muri irya minsi umwami Nabukadonozori yavuze ati: mbega Sidraki, Mikazi na Abidenego mwase gukorera imana zanje, muranka gufukamira cya kigereranyo cy'inzahabu nacurishije, none nimwumva inzamba, umwironge, urunahi, umuduri, inanga, irango, eka icitwa ururirimbo cyose, muremeye gukubita ibifukamiro hasi no gusenga ico kigereranyo nacurishije. Mutabigize muzoca mutabwa mu nyenga y'umuriro. Mbe hari ikimana kiriho coshobora kubakiza ukuboko kwanje? Sidraki, Mizaki na Abidenego bishuye umwami Nabukadonozori bati: nta kamaro tubona ko kukwishura. Niyaba imana dukorera ishobora kudukura muri iyo nyenga y'umuriro, no mu minwe yawe izohadukura. Ni itabigira naho mwami, menya ko ico kigereranyo c'inzahabu wacurishije tutazogikorera kandi tutazogisenga. Umwami yapfuye kuvyumva, ishavu ricarira muniga, mu maso harahindurira imbere ya Sidraki, Mizaki na Abidenego. Aca ategeka ko bacana muri iyo nyenga indwi gusumba uko bahora bacana. Yongera kandi ategeka abagabo b'inguvu kuboha Sidraki, Mizaki na Abidenego kugira ngo babate muri iyo nyenga y'umuriro. Hanyuma naho umwami Nabukadonozori arasimbwa n'umutima, aca arahagarara n'ingoga. Arabaza abiwe ati: mbega hajya ntitwatereye mu muriro abantu batatu baboshwe? Baramwishura bati: koko nabo muhanyi. Nawe ati: erega ndabona abantu 4 babohoye bagendagenda mu muriro hagati, kandi ntaco babaye, kandi uwa 4 asa n'umwana w'Imana. Nabukadonozori abibonye arasemerera ati: nihaninahazwe imana ya Sidraki, Mizaki na Abidenego, yo yarungitse umumarayika wayo gukiza abasavyi bayo bayizigiye bakagambararira itegeko ry'umwami, maze bagashima ko imibiri yabo itabwa mu mbeya, hako bakorera canke bagasenga ikindi atari imana yabo. Iri ni ijambo ry'Imana. Uragahezagirwa Mukama, mana y'abasokuru. Uragahezagirwa kandi uragashemezwa imyaka yose. Izina ryawe rininahaye kandi ritagatifu nirihezagirwe. Riragahezagirwa kandi riragashemezwa imyaka yose. Uragahezagirwa mu ngoro nyeranda y'ubuninahazwa bwawe. Uragahezagirwa kandi uragashemezwa imyaka yose. Uragahezagirwa ku ntebe y'ubwami bwawe. Uragahezagirwa kandi uragashemezwa imyaka yose. Uragahezagirwa wewe uzi imanga. Uragahezagirwa kandi uragashemezwa imyaka yose. Wewe uhangamye hejuru y'abamarayika. Uragahezagirwa kandi uragashemezwa imyaka yose. Uragahezagirwa mu kirere cyo mwijuru.
uragahezagirwa kandi uragashemezwa. Ivyo dusoma mu nkuru nziza ya Yesu Kristo yanditswe na Yohani. Muri irya misi Yesu abwira abayahudi bari bemeye ati, nimwagumye ijambo ryanje muzoba vy'ukuri abigishwa banje, muzomenya ukuri maze ukuri kuzobagira abidegemvya. Baramwishura bati, turi bene Ibrahimu. Vyongeye ntawe twigeze tujakarira, ushobora kutubwira ute ngo muzohinduka abidegemvya? Yesu abishura ati, nukuri ndabibabwiye, uwukora igicumuro wese n'umuja w'igicumuro. Vyongeye umuja ntahora mu nzu, umwana we arahaguma. Mwana rero niyabagira abidegemvya, muzokwidegemvya mukuri. Ndazi ko muri bene Ibrahimu, yamara ntibibabuza kungenza ngo munyice, kuko ijambo ryanje ritabanyura. Mvuga ico nabonye kwa data, namwe mugakora ico so yabigishije. Baramwishura bati, data ni Ibrahimu. Yesu arababwira ati, iyo muba mwari bene Ibrahimu, mwari gukora ibikorwa vya Ibrahimu. Ariko none murondera ingene mwonyica, jewe mbabwiye ukuri numvise ku Mana. Ivyo Ibrahimu ntiyabikoze, mwebwe mukora ibikorwa vya so. Baramwishura bati, ntituri abana b'igisanze, nta wundi dawe dufise atari Imana. Yesu arababwira ati, iyo Imana iba yari so, ntimwobuze kunkunda, kuko ku Mana ariho navuye nkaza. Vyongeye sinaje niraritse, niwe yantumye. Dushemeze iyi nkuru nziza ya Yesu Kristo. Bakunzi ba Radio Maria Burundi, uyu munsi nagomba mu kuzirikana ijambo ry'Imana dushimikire cyane kuri iri jambo Yesu abwiye abayahudi ati, ukuri kuzobagira abidegemvya. Irene yo mweranda niwe atubwira ko ahakomotse urupfu ariho kandi hakomotse ubuzima, maze uwahawe intsinzi n'igiti, ca giti Adamu na Eva bamura, atsindwa n'igiti nyene arico giti c'umusaraba. Nico gituma nk'uko Adamu wa kera yaramvuye ukuboko ngo yamure icamwa Imana yari yamujije, gutyo akwegera abantu bose bazomwamukako kuba abaja, niko Adamu mushasha ari we Yesu Kristo yashanje amaboko ku musaraba, aboherwa ku musaraba ku buryo ataracidegemvya, kugira ngo asubire atugire abidegemvya. Adamu wa kera yararamvuye ukuboko, dutakaza umwidegemvya. Adamu mushasha yabohewe amaboko ku musaraba, tubona kuronka umwidegemvya. Yesu rero bavukanye, nta kindi arondera, nta kindi kimuraje ishinga, nta kindi atwipfuriza atari uko tuba abidegemvya. Nanone umwidegemvyo usanzwe uri mu bigize ubuzima bwa muntu bikuru mbere. Uwo mwidegemvyo nawe ukaba uri mu buryo bubiri. Hariho umwidegemvyo w'inyuma, umwidegemvyo uboneka mu maso y'abantu, niwo abafunzwe batakaza. Ariko kandi hakaba n'umwidegemvyo wo mu mutima. Mu gihe rero abayahudi muri iyi nkuru nziza tumvise bategera uwo mwidegemvyo uboneka, bakavuga ko bamye bidegemvya kuko atawe bigeze babera abaja, Yesu we abereka ko naho bidegemvya mu biboneka babuze umwidegemvyo wo mu mutima, kandi ari nawo uhambaye, akaba ari wo wabwirizwa kuza imbere y'uwuboneka. Uwo mwidegemvyo wo mu mutima ushingiye rero ku kuba mukuri, ku buryo ushobora no gutakaza umwidegemvyo uboneka kubera uri kuhamwa uhorwa uko urugendera, ariko ukaguma mu mwidegemvyo wo mu mutima. Aba basore batatu tumvise mu gisomwa ca mbere, Sidraki, Mizaki na Abidenego, barabiduha kwa karorero. Kubera ukwemera n'urukundo bari bafitiye Imana, bararahiye baranana ko badafukamira canke ngo bakorere ikigirwamana umwami Nabukodonozori yari yakoze, kandi bari basanzwe bakora ibwami. Ni ukuvuga ko ataho bashobora kumuhungira, ntibashobora kwihisha. Ico ndabatangarira ko rero
nuko batanigirishije ngo bitwe ko bariko barasenga ico kigereranyo kugira ngo bace aho barara, ariko mu mutima bemera Imana yabo imwe rudende, ariko baremeye gutabwa mu nyenga y'umuriro hako batakaza umwidegenzo wabo wo mu mutima mu gusenga ibigirwamana ku iterabwoba ry'umwami. Bavukanye, birahimbaye kumva no kuzirikana aya majambo bishura umwami igihe yariko arababaza ko biteguriye gufukamira no gusenga ico kigereranyo yari yagize igihe baza kumva ibicurarangisho bitanguye gusamirana. Bamwishuye bati, nta kamaro tubona ko kukwishura, niyaba Imana dukorera ishobora kudukura muri iyo nyenga y'umuriro no mu mino yawe izohadukura, ariko naho itobigira mwami, menya ko ico kigereranyo c'inzahabu wagize tutazogikorera kandi tutazogisenga. Amajambo nk'ayo ni amajambo y'umuntu umutima atacumwagiriza, amajambo y'umuntu bataronka aho bamuca ngo bamurege iki canke kiriye. Mwene uwo muntu ntatinya kurenguka imbere y'intahe, ahubwo yiroresha ko aya majambo dusanga mu gitabo c'umuhanuzi Yesaya ikigabane ca 50 umurongo w'8, aho umusavyi w'umukama agira ati, uwuntunganiriza ari hafi, ninde yo kubahwa kumburanya, nahaguruke turenguke, ninde anyagiriza naza nyegere. Ngaya majambo y'umuntu aba mukuri, ntatinya kurenguka imbere y'intahe, ahubwo atumirira ubona ko afise icamwagiriza icamurega kuza bakarenguka. Kuba mukuri bitanga umwidegemvyo ku buryo ataco ubugitinya. Uko kuba mukuri rero no kutemera ko umutima wawe utsimbatarira mu gicumuro, kuko kitubuza umwidegemvyo, kigatuma na shetani ironka ico iturega imbere y'Imana n'ico yishimikiza kugira ngo idukwegere no mu bindi bicumuro. Rabe namwe Adamu na Eva bamaze gucumura ingene babura amahoro bumvise Imana ije, maze bakiruka kwinyegeza. Iyo Mana ibashikiriye bagatangura gutana k'umwikomo, ntihagire uwemanga ivyo yakoze. Wa mugore yari igufa ry'amagufa y'umugabo, umubiri w'umubiri wiwe agaca hinduka wa mugore wampaye uza kunkwegera mu gicumuro. Muvukanyi uri kurakurikira ibiganiro vya Radio Maria Burundi, birabereye ko wigira ingingo yo kurwanira umwidegenzo w'umutima mu buzima bwawe, mu kugendera mukuri uko bishobora kose, kuko niho hari ubuzima. Kubw'ivyo rero, rwanya ikinyoma mu buzima bwawe uko kiri kose, kiba gito canke kinini. Wimenyereze kuvugisha ukuri no muri ivyo bito bito nyene. Wimenyereze kurondera ikintu uciye mukuri, kuko hariho bamwe babona yuko batoshobora ikintu kikukivugisha ukuri, ngo ninagisabi nciye mukuri ntibakima. Imenyereze, uzobona ko ukuri kukubohora kandi kugushikana kuco wari wipfuza. Rwanya ubwo bubeshi bwo kw'iterefone uko buri kose, ngo ndi ngaha, ngo ndashitse kandi ataranava no muhira. Rwanya n'ubundi bubeshi bwose kugira ngo imvugo yawe ego ibe ego, imvugo yawe oya ibe oya. Ejo bundi nari ntashe ari ku kagoroba, hama nshitse kuri mituelle, ndarengana hari feruje ariho igishika, muganje ndarengana ngira ngo ndiko ndihuta, mugabo nca nsanga ari hakambute yaje gatoyi. Umupolisi acaraza mu bwitonzi aranyegera, arambwira ati, aha nk'ubu tokubwira ko wazoye lefe woharira, wovuga ko tukurenganije. Ndabura ico nishura, kuko sinari kuvuga ntoya, kuko narumva ko noba ndiko ndabesha, kandi nkumva umengo sinovuga ego. Ndabura ico nishura, hanyuma aragira ati, genda. Kuva uwo munsi nca ndigira ingingo ko ntazosubira kurengana mbona ko feruje igomba ishike. None rero mavukanyi, nawe wigira ingingo yo kuba mukuri. Icya kabiri kigabanura umwidegenzo twokwitwararika no kwirinda guhemukira uwakwizigiye, akagushinga ivyiwe canke akakugurana utwiwe. Kuko kuba umuhemu, ariwe mu gifaransa twita kuba malhonnête, biratuma utakaza iteka n'icubahiro wari ufise imbere y'uwo wahemukiye, mbere ntube ukironka n'amahoro muhuye, nturonke naho hungira. Icya gatatu wo kwitwararika kitubuza umwidegemvyo no kuvuga abandi nabi canke kubararaza. Ico ntavuze co no kubaremera ikinyoma. Umwanya wose ugumana umutima uhagaze, wiyumvira ko ivyo wavuze bihava bishikira uwo wabivuze ko,
ugatangura kwibaza ingene uzokwigenza, uzobigenza, uzokwifata imbere yiwe niyamenya ko ari wewe wamuvuze. None rero bavukanye ko Kristo yemeye kuboherwa ku musaraba ngo aturonkere umwidegemvyo, twemere adukize igicumuro cose kugira ngo tube abidegemvyo vy'ukuri. Dusabe n'umuvyeyi Bikira Mariya yakurikiye Yezu mu nzira y'umusaraba, natwe aduherekeze muri urwo rugamba tugiye gutangura kwiyambura ikinyoma cose mu mpande zacu zose kugira ngo dushikire umwidegemvyo w'ukuri. Imana ibahezagire, ibagira abidegemvya kugira ngo muzoshikire Yerusalemu yo mw'ijuru. Amen.